Саха Республикатын сударыстывынны хайуэс көрігер сүйді кылаттақ, Саха бастықы 5 жолу халаячыларын егер керсер, Нюрбол ұғын малығайтын түріттәқ Степан Василев бұйыл түрәуді сүй сүрбе сылын толыр. Бүкіндерге бүлөй тәрер Республикатаға мұхия Степан Василев түрәуді сүргер тиен үрелеті. Ялджиттар бастатан туран малыка йорта скулатыр сырыттылар. Манна уэрнэчилер, онна педагогический коллектив, чулу бирдай дулахтарын сүз сүрбэ сылыгар муспут бай материалларын көрділер иеттілер. Салгы олықтоқ краи уэртір түмел үлетін кытта білістілер, революционердар памятниктаргар митин ыттылар. 2016 ылга Степан Василев, кине олар бұт олығы аттамыт ата, Саха кейтер бартыгар, саха сен оқтоға белленнер, үлінен аспы сендерігер көмісті ақалданға, кейін көрекі декускайға, Москваға, Нюрбор үйонығар, бұмалы кайттан халқан беге сақабыт сірі барыда, ендігі кәскелі бітін, кәскелі ағытша бітін, ерелер үлгар, сетен бұсты батын, салқы қолбоғын істін. Салғы қамығыя тәрәхін бапростарғар мұннякытты. Манна тәрер қамығияны тәңе олықтоқтор күттіңі ұлылар. Үбілөйіне сыл сүрін сұйылын сұрғын жағыларын ұрытыстылар. Комиссия бүгінгі мұняға тағарылақтық үрелен ұттын бір бұхарыға кәлі, оның бұ келер неделіға өсі салған үбін қачытын өттін чолкайдан бұхардақ бұтын ұттын бейгі бұ. Сыл ұстата өсі комиссия чілен рәті келер біттерін күрдің сүй сүрбе бес сылақ үбілөйге дылы. Сүді бірдай дұлақ бұт атын үеттер сылтын бұйылғы 2016 сыл Нюрбол ұғығар ұстапан бағылайып сылынан аттымыта. Оның бары тәрәхіннер, бәлі түгеннер, чулу кейбітегер анын ықтыра. Онына сыл түмігер, кейін қорыққа түміктен ықтыра. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Нюрба.